swatten Dag. Ja. Aver de Spreekwoort, de is weer wohr worrn. Mörgenroot bringt Water in Sloot. Vanmörgen herrlichen Sünnenupgang hatt un nu klört et up Dack. Ja, aver wi hebbt noch all in Tiet schafft. Wi hebbt all kloor kregen, wat wi uns vörnahmen hebben. Ja, wi weren düchtig flietig. Wullt du denn vanavend noch en bietje Prinzessin ween? Also heel ehrlich, ne? Ik kann Frauen, de Prinzessin wesen willen, överhaupt neet verstahn. Ik meen, de liggen vergift van 'n Appel irgendwo in 'n Toorn, verstoppt achter Doorns, up Aven, dormit irgendwenn mal so 'n Klootfiedel vörbikummt in Strumpfhosen un hör befreit. Aver eens segg ik di gliek: Ik bün de Idioot in Strumpfhosen neet. Un wenn du mal en Ofgang maakst, wa, denn stopp di vörher noch mit Mais vull. Denn hebbt wi wenigstens noch för de Show Popcorn dorbi. Wullt mi neet in Glassarg leggen. Dat kannst di keen tomoden. Du, aver worüm denn keen Strumpfhosen? Nehm doch mien Leggings, de ik güstern funnen hebb, de ollen Ding. Dor is Thrombosestrümpen inklusive. Ja, nu reicht aver ok. Vanwegen, ik wull di 'n Bad inlaten, wull di 'n bietje Duftkerzen in Water smieten oder wat. Prinzessinavend sullst du hebben. Nix gifft. Du mi 'n Bad inlaten, dat weet ik woll, wo dat utsücht. In Köken in Spüle mit Ofwaschwater. Musst du immer flappen to Huus? Dat is neet recht so. Nu